Perşembe Yaylası 3 kilometre ötemizde bütün kayak severleri Başçiftlik Kayak Merkezi'ne bekliyoruz. Buralıyım, Başçiftlik Karacaören Mahallesi. Burası kayak severler için çok güzel bir yer. Perşembe Yaylası'nda 3 kilometre uzaklıkta. Doğa severlere, kayak severlere çok güzel imkanlar sunuyor. Bitlis'ten geldim. Evet. Tokat Erbağ'da üniversite okuyorum. Hemşirelik 3. sınıf öğrencisiyim. Soluk soluğa kaldım. Çok güzel bir gün. Karı özlemişiz. Bitlis'te var ama Erbağ'da yok. Onun için buraya geldik. Perşembe Yaylası'na 3 kilometre uzaklıkta. Kayak severler buraya gelebilir. Manzara sevenler oraya gidebilir. Çok güzel bir konumu var. Yani ben birkaç yere daha kaydım. Burasını daha çok beğendim. Çünkü dağda, diğerleri biraz şehre yakındı. Ağaç falan da yok. Orada çok fazla yapay ağaçlar vardı. Yani burası ufak ama daha güzel gibi ya. Bilemedim şimdi. Ben Ladik'te gittim. Buraya geldim. Sonra Samsun'da var başka. Oraya da gittim. Yani güzel de. Burası da güzel.